Ub, xov xwm tawm tshiab tag kis no na. Cov kwv tij phooj ywg na, nyob kiag ntawm peb lub xav Phib Nyuj na, muaj ib tug phooj ywg yuav tau lub tsheb loj tshiab tiam sis mas, ub, hmoov phem kawg nkaus na, tag kis no thauj qos lawm. Tam sim no yog lub 12 hlis uas peb tab tom saib no. Hnub no yog xiab peb na. Ua xev nrog toj na, ua tsheb loj nrog toj. Lub tsheb na, tsheb nrog toj kawg nrad na. Hauv lub log ntees kus ntawd. Yog tsis ua cas? Hmoov coob kawg nkaus na cov phooj ywg na. Qos mas nchuav pawg lug na. Tag nrho peb lub zos tuaj saib no lawm, coob tiag tiag. Saib no puag nrad. Xov xwm tawm tshiab kub heev. Saib xev tuaj xauj, xev tuaj saib no. Thauj ntau dhau sub na. Nws hmo thauj tau tej kuas taim. Thauj tsawg, qhov no mas yog tsoov, qhov no mas yog tsoov, qhov no qaij li qhov no na.